Subscribe, like, and comment di Dewata Traveling Channel. Alih, udah tungkat di sini kan? Sebelum. Sebelum. Cek. What's up? Pak, pak. Coba. Coba, coba. Pak, pak. Barengan. Pak, pak. Ya, ya. Cancel deh. Tebakan istri lewat. Pak, pak, pak. Mesti teka panci gitu. Pak. Ah. Masuk. Pak, pak. Pak, udah jangan gitu, Pak. Sakit, Pak. Dan gambarnya itu Bang Singkia. Ben, ben, jangan, Pak. Tuh, itu tukang bentuk. Ben, tuh, tuh. Itu bunga jangan udah biasa. Terus, terus. Oh. Oh. Udah main bojok. Oh. Bodoh kan? Kepak, kepak. Ayo. Nas. Pak, kepak. Jet, jet. Pak, kepak. Eh, cepak. Pak, kepak. Barengan ya, Nas. Barengan. Engké bener. Ulang, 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 ulang. Udah jangan. Murah. Pak, pak, pak. Lama. Oh, oh. Engké bener. Aduh, ada sing kepak, Jet, gitu. Nih, nih, kepak, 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 kepak. Aduh. Kondang! Barengan! Ulang, ulang, ulang. Nih, komando ada di itu. Usah lambat. Ah, bukan, bukan. Ulang, ulang, ulang. Wow! Kowe kepok nang. Gas suwun, gas suwun. Iya. Segera. Pak, pak, pak. Bola apa mesti keras. Oh, ini orang bener. Siap, siap. Pak, pak, pak. terus. Pak, Pak, sudah. Renteng. Suwun langsung. Sugra tiang. Masih beton. Kenyal kénten nggih. Anggap rumah sendiri kénten nggih. Sirap-sirapan gitu. Ramé luar biasa. Nembé ngaturang ayah di Silungan, ternyata penonton luar biasa hebat. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Niki kenapa saking mriki? Niki? Oh, di pura ngoyong atau maksudnya? Oh, saking Silungan. Pun aja? Udah kita kan sampai nggih kan? Mati, Bu? Aduh, punapi kabar semeton titiang sareng sami, Silungan becik? Sampun sapian ngajeng? Bangsa! Nih, baru penabuh hebat-hebat, udeng setelan. Niki udah seman deman udeng. Niki gerong jak lima nih. Cekek-cekek saja. Isi kangennya lah mana? Ais gedé. Ais. Ini, hah? Bapak Memek. Ini ada tugek dua misal. Aduh, zaman jani, bu nak kadén dia nak bau panitia nikang jam 12, besuud. Jam 9 mulai. Jam 9 orang ngajang gong. Jam 12, nak mangkin nak teweh. Zamannya bekasan nyolang, sesudah identik dengan kerauhan, baru dia bekesiap ya. Jadi kerauhan perlu. Makanya nak kerauhan ke tiang cuma dia apa ada perangkat kerauhan. Jangankan Calonarang, adang arja cuma ada yang kerauhan. Baru mulai 40, iya. Pura dadia dini di Silungan, pura adat ajak liu, cuma ada pura dadia. Melah barong, melah rangda pura dadia ajak dua satu, ajak 15 kerauhan. Masisa beng enam kan termasuk tiang, terpaksa milu kerauhan. Daripada sing mantuman. Makanya zaman mangkin nak kerauhan liunan cewek-cewek, bajang-bajang, nih cara biro, pasti kerauhan. Cuma dia kan, suud ajak tunangan kerauhan. Sing ngidang meli HP baru kerauhan. Kerauhan cewek-cewek dija-dija batu-batu, ya, menengang limo. Ya, kenyal pula sangi ban. Panas basangé kéngkén, jani carané tunasang tirta sing nyak, tunasang dupa sing nyak, terpaksa juk ya. Pasal ada nak cewek kerauhan juk bangkiangé ngisi. Tekeang pecik, pasal makrai. Ya! Betara teduh, laju maju. Pasal isi bangkiangé pecik, oh yes, dong kerauhan. Cewek bangsat. Makanya liu nak matakon, nembé titiang aturang ayah, wasian titiang madé blauk anti galau. Blauk niku wénten artiné blauk, bla uka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan, belajarlah untuk meraih kesuksesan. Ané tepuk tangan jak bedik niki ngerti? Nggih, tiang blauk, tiang asli saking Bangli, tiang kos niki ring Batubulan, kawitan Batu Madeg, hobi Batu Akik, astungkara bungut Batu Kancing. Makanya liu nak matakon, blauk ling Bangli, ngudiang bungut kéto, ngudiang bok ijak, ngudiang misi kalong kuluk ampura. Niki bukan kalong kuluk, niki wénten sejarah. Bapan cangé mangku, kak cangé mangku, tiang niki calon mangku. Makanya udah jani latihan. Yang jero mangku jumah tiang anak dua ada di Bangli. Bangli daerah kelod, niki Taman Bali, tiang daerah kelod, daerah kaja, ning ramani lén. Yang mangku jumah tiangé patah mandrané kadi niki ring jagat Silungan jero mangku. Contoh mangku jumah tiang. Contoh. Om Ayu Wede Aswede Wede Pranyang Suka Surya Dharma Santana Widasang Saputi Sabda Raya Om Rang Ring Saprama Suwadaya Nama Nama Swaha. Mangku jumah tiang. Mangku di Kintamani lén mantrané, apa ya bantené kéto orangnya dengan logat Kintamani. Contoh mangku di Kintamani. Om Ratu Paduka Batara. Aniki sampun katuran daksina amadaging dupa. Ané bunter nika jaja bagina teng wénten kacang kombak kangkiang kacang kara. Om Rang Risah Prama Siwa Raditya, iya nama nama swaha. Kintamani, makane ida dane di Silungan benjangan muspa ke Pura Batur, Pura Kintamani, intip Jero Mangku Mantra. Apa sih nanti kedék? Bungut yang gegian baru ngelénéng langsung kedék. Apakah itu salah? Tidak, daripada raga bes aéng, tapi sing nawang mantra sama dengan pocol. Yén sampun kadi riki ring semeton titiang ring Silungan, pakedék, pakenyung, itu yang paling utama, astungkara ke depannya Silungan akan lebih maju lagi. Karo mangkin, bo nak pregina akéh, juru raos akéh, nak dueg ngomong liu. Tiang bo watune isang mabalih prembon jumah ada pregina ngorang. Mari kita tertawa. Tertawa itu sehat. Nunas, ica, nunas artinya idih. Ica artinya kedék. Nah, ngudang kedék idih. Men bo kedék bo karuan sehat, bukan karuan. Jumah tiang di Bangli siu nak kedék. Siang di lemah segar nang mesti tu. Konyang lemah buduh. Tapi, ada tiang uji lakone Pétruk. Truk. Nih. Pétruk. Ini lah mana? Truk. Eh, gamelan. Saking iki sampean. Tuh. Gamelan apa? Pak, gamelan apa? Nah, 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 nah. Te adané tabuh maajar-ajar versi Silungan. Hah? Enggak. Ada bengong. Tabuh ajar-ajar versi Silungan. Pelipitan belajar nabuh. Nah. Nah, udah apa orang uli bidan kan? Belajar lah. Raga anak muda coba jangan mengabaikan penampilan seorang tua, seorang legend ingin ketemu dengan masyarakat Silungan. Eh, jangan lah timpal. Eh, lah timpal, eh. Sak murin Pétruk pasti udah gitu. Mana, Bu? Belaganjur. Patuk, patuk, jauh, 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 jauh. Ada pembatang bicara. Ada kapal Enepa. Bukan di sentro ini oros. Eh. Sodorot. Sor, sor, jet nih. Cing lah level, eh. Man bas milih sana di, dari pragina. Apa yang kamu nang itu ya, Kang Wah? Cang sih bukan memilih dari pragina. Tapi penabuh berselewatan. Penabuh bangsat. Ada penabuh bangsat, bodoh lu, wong tabuh sih. Anda dari Silungan tuan rumah, Anda mengundang orang Bangli untuk tampil matimbang wirasa ring pemedek Silungan nyama berani jaban Gusti Pandama Surya. Leklek kangklung gambar. Berarti Anda ngadakang nak gua paling bangsa. Lu gitu caranya, kawan. Artinya itu nak misi gendang, gendang Sunda, artinya angklung, Pak, misi jaipongan. Buat ini kolaborasi. Angklung, si jaipongan. Ikelang nih, pun lu. Ikelang. Bahkan lu wong tabuh. Lu tabuh. Kolaborasi. Kolaborasi. Bali jak Jawa. Hah? Ada angklung Bali. Ada Bali jak Jawa ada kolaborasi. Ikel. Ikel. Emang? Yang cai. Ucap pesung. Tabuh, ha? Ikel. Ikel. Men? Wah, jangan jet-jet. Eh, oleh atur cai penabuh, eh. Besliwatan cara di pragina kengkenan men. Men Pak Tabuh. Anak milenial jangan berlebihan mengatur orang banyak, orang banyak sulit kita atur. Kalau kita sendirian gampang mengaturnya. Ais. Yang tiang timpal. Hah? ring penabuh mara di telun. Lebihan lah hitungan, yén tiang uling pidan kéngkén. Oke. Dong orang kéngkén, jak masilungan dong orang kéngkén. Hah? Ci nawang sejarah. Hah? Ada sejarah di silungan nih? Silungan. Silungan. Cang ayah. Di Pura Hyang Siwa. Hah? Di ngayah cang di Pura Hyang Siwa. Hah? Miyegan ditu. Cang drama, drama cakah, cang. Ampura. Mati, men. Besok. Operator, mic ganti. Ciri-ciri pragina mula kéto mic sing malu mati. Mic mati. Jamané pragina. Pragina mati. Sing orang mic. Malah jaman sih, Boy. Pragina mati. Sing orang. Oh, ya, nu. Nih, nih. Ada salam gitu. Lah, mengkén? Ada salam. Mengkén? Timpal cina dini. Nyén Dadong Sukin. Ini udah Dadong Sukin. Ada Dadong Sukin. Hah? Apa anak-anak kan? Ini deh. Ini Petro, Petro ya. Ah. Oh, konden ya. Ah. Emang kita ke Dadong mulih dah. Ya. Oh, bukan Dadong Sukin. Aku bisa kenal Dadong Sukin? Ah, konden cang teka lagi mulih ya. Teka cang. Ah. Ngoyong ya dini. Ada Dadong Sukin. Dadong Sukin. Itu ya ngoyong. Ada kok Dadong Sukin. Menang mulu saja Dadong Sukin. Oh, Dadong Sukin. Itu antusias nih. Oh, ada di nyaman sini biasa. Ya. Tut Erki. Ya. Tut Erki. Tut? Erki. Ané ajak ngigel tuh. Engkén? Kan boseng nu, pidan cing ajak-ajak, "Tut, ayo ajak-ajak, ajak kak ngigel." Nah, alih-alih nyedot. Jadi begitu bisa ci alih. Di itu ijo tuh. Oh, itu. Dalam puri. Begitu? Alih aja. Alih aja. Mending orang cing mau ngajak-ngajakin pidan. Jadi ci itu ci alih kok. Bareng cak kamu. Men. Memang. Memang ya. Konden karuan, apa ni cado nak? Hah? Dané ba malinggih ditu di Karang Wayah Dalam Puri. Hah? Pas sing di sang alih. Bener ada masa cang. Oh, sing timpal. Sing timpal. Sang timpal. Bener. Alih cang. Ah. Belum tentu. Belum tentu, ya? Hati-hati Anda berbicara di depan publik, orang masyarakat sama sekarang banyak intelektual, bisa memilih-milih, memilah-milah mana positif dan mana negatif. Ais, Dong Sukin lah timpal. Ye? Dong Sukin. Ngomong cai bas liwatan. Sing mula liu pen-pen nang antiang ci kan sebenarnya. Ngantiang cang. Oh, baru kecelap ini. Nostalgia pandang cai. Oh, nostalgia kan? Dini cang ayah, malu ulang cang. Hah? Di pura Hyang Siwa. Hah? Malu tuh kidang timpal kadén. Oh, penontonnya? Ingat cang, cang igel, miyegan. Nyén miyegan Dong Sukin? Penonton nih. Oh. Ada penonton. Nih, Pradewa Silungan bani dadi caru. Itu malu. Udah mati yo. Sing tawang. Oke, berarti ini udah pen-pen serama nih. Ampura. Udah nih ditang pemerintah sareng sami, sané cén, sané dumun, dawuh titiang ada yang tiba, wénten pangenika sapunika Pradewa ring Silungan. Akéh kan, wénten Pradewa niki akéh. Punapi mangku? Akéh. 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 Tiang pidan nak polih ngayah itu, wénten piragan tiang nak. Wah, Déwa Silungan bani dadi caru kénten bas né. Jeroné, jeroné, bo mune atuh. Sekali jero mangku naik ya. Jajan masuk ke dané. Don, mula pengen liu. Hah? Liu mula penggemar Petruk. Mula saja. Baru turun di mobilnya itu. Kenyataan. Oh, ibu-ibu. Aduh, ada ibu nih baju hijau nih jelas, baju hijau centang kuning nyemak, nyemak HP langsung. Hah? Aduh, kami dulu, ayo, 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 jangan bantan ya. Hah? Langsung nyemak HP langsung live di FB. Benar. Aduh, halo guys, ini Kak Petruk nu hidup nih mau mati. Kadén Akman itu. Ada Akman nih. Emang? Nyén to ngeros. Oh, itu kota Singkawang. Apa uli Silungan apa uli ijo? Oh, Singkawang. Hati-hati berbicara di publik. Hati-hati. Ada ngeros kita, nyén to. Anak istri uli Silungan apa kéngkén? Yén saja uli Silungan ngeros kita, berarti saya benar kepada istri-istri di atas ini. Nah, orang prajuru budal. Nggih, harus budal. Nggih. Yén budal sih. Nah, nyiagang upakara. Oh, upakara, Gus. Nah, cengeng kan? Nih, nih, nganggo belakas. Akak lakar. To okané Dadong Sukit. Oh, kan Dadong. Panaké Dadong Sukit. Oh, gitu. Jani kéné. Oké, kan. Pang sing ulian cang kelawan cai. Oké. Kéngkén kudu ini becik jagat Gading Diraja uli sekat kembalian semua. Kena cai. Benar. Pang cek bana jajahin pas kekuatan. Kéngkén carané. Ya. Mulaiang déwék bana sebat, bana jajahin apa awan itungan raosé. Kéto kena cai. Pang sing ulian cang lawan cai, jadi mapan nyama-nyama liu nak sing beneh bejalan. Yén orang medis ya mungkin mati bener. Nah, ada, nah mati ni. Apa kena anak sing tawang? Yén dini sekala nunas ica suba. Ba. Di sekala kéngkén dini awak pada panjak, dini Benar ni kéngkén. Nangkil ke purian. Dané, Gusti Patih. Kalau tunas dané. Yén to bedané tunas kéngkén pada patut ni. Pang sing cara cai ngajak koncang. Liwatan bener raosé. Pelih bener kéto. Dané tunasin. Nah, masa bunga pada. Grubug ini. Hah? Grubug. Apa namanya itu? Grubug. Cara anu itu, cara penyakit apa jadi itu? Apa? Ini obatnya itu. Covid, cara itu. Covid itu. Iya. Grubug itu. Yang Covid kan gua medis, ini non medis. Non medis. Oh, sing tawang apa makanya? Sing tawang. Benar. Makanya tangkil ke puri awak parekan jak dua apa sing Bila tawang? Dané kopi kayun. Benar. Ngajak main medis dan non medis ini. Sing tawang. Né tunas dané. Apa katanya? Pang karuan jelas itu. Mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Gusti Patih tabeng wijang riki ring jagat Kediri Raja. Titiang parekan wis sareng kekalih sampun siaga riki ring natar duéné, jagi wénten pacang atur titiang ring Palungguh Gusti Patih. Nah, titiang Medal Ratu. Durus, durus. Nikayang. Ini keberebahan kawéntenan jagat ini riki ring Kediri Raja. Wis tunasang. Terus? Ya. Sira kayana patih pas karmaguna tetanan wani. Inggih, inggih Ratu, nénten wénten purun yang sampun Palungguh Patih tinggal pacang medal. Wah, anu sareng sukunang busana. Oh, iya. Matur-matur kirane. Oh, curahang kumpul. Titiang, titiang, parekan dué, Palungguh Gusti Patih. Oh, ini sebenarnya cacat. Ring dija jagi pacang rerehang titiang, Palungguh Ratu. Yan, menjadi patih. Yéning inargamanang titiang ring tengahing segara. Ya. Inargamanang titiang sakadi Sang Hyang Baruna, déwaning swarga maglemahan ring Palungguh Gusti Patih. Oh, curahkan. Iya, iya. Iya, mari status, status. Ya, dané mriki di pempatan ceriki. Ring pempatan. Sira Tuhan tumus kerta enak pada kaum kumpul. Inggih, inggih, titiang ngiring, titiang ngiring, durus, durus. Titiang, titiang Ratu. Titiang ngiring ke papan, titiang purun nénten ngiring terus. Manten sedok. Oi. Oi. Iya. Dua titiang. Ayo, tuna pariatna. Wénten-wénten, titiang pacang tuna pariatna yén titiang sampun ngijinkan, Mas. Dua, ya, ané itu sebelah. Rapati. Oi. Terus, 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 sasalah titiang ini. Terus, terus. Lén. Mangkin ada sara dados. Mangkin, mangkin dumun. Wau sampun becik, sampun becik sayuwakti. Aduh, kadi pamedalan panguguti. Nah, mangkin dados. Napi kapikayun untuk dados majanggelan. Napi wénten? Mengat sira tuan. Wah. Lawan, lawan. Wedhuk titiang, titiang. Maka weruh sira Baskara Manunggal. Inggih, inggih, Bapak Ratu. Oh, panrakyana Patih Madri. Maling saci, maling kawat, wus pejah. Sang Hyang semeton. Sami sampun kaon parasa, mangkin, mangkin sampun ati kayun Parama Gusti. Wong kane kawisesan sira. Walunake dina. Nah, sangkaning séda palungguh semeton sami ring Karang Baru, sangkaning walunake dina. Mula saja. Patut berarti itu. Mangke hanuk ulun pinaka tapén wicamaré. Mangke sampun ati kayun Parama Gusti. Dinuta Desira Sang Prabu. Duh, kanikayang mangkin utus Parama Gusti ring Sang Prabu, sapunapi? Dinuta paring dirah putra mamang pekaken sira. Wah. Waduh. Ah, mangkin punapi sira malih? Atu manten malih siki. Mrika titiang ngiringang ring ungkur tiang parakan kowe. Terus. Oh, pantang kasep enak tuh lempah sira. Ayo, kemudian maring sira. Ya, ini sampun kalau Gusti pacang ngedot ing mancing dulu. Titiang pacang ngiringang. Tuh, titiang ngiring, titiang ngiring. Titiang ngiring. Iya. Oh, pamat bener. Matur kamu. Daya. Walayakna. Titiang ngiring, titiang ngiring. Terus. Woi. Ratu. Angkat itu. Iya. Apa itu sih? Kita itu. Oh, apa kecil sekali lagi? Wanu sisian sira Walunata. Oh, sisian dia Walunata. Lem kesiap bumi. Lem, lucu. Ini penyirian, ini ngelah gawe ini sisian ini Walunata tinggi. Bener kan? Tapi balik. Maring catus patuk. Wih, ini pepatah. Maring jurang. Di Kembaran Agung, di Kelabahé, di Jurangé, di Abéné. Maring Sétra Kandep. Oh, kadi sama Sétra. Napi panggil balik kalau yo aja mau sini nih. Mau bener, mau bener. Rakyat mawi sesa sisian sira. Oh, nah, banyak mana bener ini. Dua dia mana ada nih. Nih, mara, mara sisian kan, Bu. Nah. Apalagi guru nih. Nah, nih. Déwana Taskara Maguna datang mundur. Ah, dani cekam kiri. Mungkin ya. Mungkin apa? Terus? Sang Prabu. Yan tan putus kanang wicara tang mawaling-waling. Iya, iya, berangkat dan akan melipatkan. Itu pernikahan. Inggih. Maka ya, apa itu? Inggih, titiang ngiring. Terus, terus, kan, kan, ini. Waling matahi. Ayo, waktu jahat, matur, matur, mangdane, apa, ayo. Alon, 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 alon. Saya pun, saya. Nggih, titiang ngiring, titiang ngiring. Eh, walu dateng di Dewa. Walah, itu siapa datang? Eh, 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 tawang Dewa. Nyén teka dia. Taskara Maguna dateng ring Prabu. Nih, tabeng wijan Kediri Raja, Taskara Maguna teka jani. Oh, bukan aran Taskara. Apa ané maran Taskara Maguna, pan tawang Dewa? Oh, si kanang putus. Ah, si kanang putus. Karo si kanang acara yan tan putus. Sira tas